Karom don marlitum hasigedam tang ni penstamelitum kupisi theglong bom maplong telakke Israel America la pen Iran atum aron sila bangso ron ben ajok ilitum kadok awes tame chini lo jang thuge na pen silong lo protang te jang thu la pen gas ke ilitum la ke Middle East adet pen se Middle East adet pen jang thu anji protang te Iran abang nang parpet nang jila sala soang deng do Strait of Hormuz pu la bangso langlom la sila nang parpi protang te ilitum wan long le asinona bang ke Iran atum mang ke la bangso dim mang ke Strait of Hormuz ke block check lo block check penona bang ke jang thu adam ke baji la pen ke long via ki sung do kokla India tum sitame ni inkoi ra phovelo reserve ke do sila bang supena jok nona phige ko piloma protang te India tum mangke nona phi bangke Russia tum long masi yang thuenu nang kok pop lo la sila bang so yang thuk enon ta India tum aning ke hang pen kali pusipu seli tum kaduk ka wesame chini jili tum thek ponong lo Narendra Modi la pen Donald Trump ang bong pen isi deal chikuri lo la pen gala bang so deal ke lage father of all deal pusamian sitami earpon lo la sila bang so pen jo khaladak pupu sami agreement dolo je Russia tumlong pen ke jang thuki enuna bang ke pajumpo pu jang thu enun bang pajumpo alar bang ke long kapek pen si enun pu setami nona bang ke ko pisinang plan loma bang te America la pen Iran atum ron che thurdur lo non bang ke jang thu bang ke kadure do koklo amasing ke nona bang ke India tum han bang ke Donald Trump se ki pulo pu seli tum thek ponong ji report along etum news along America news ongan sitami je Russia tumlong le ni thong ke pa phanjang thu en non posibu waiver nang pilo posibu waiver mane na tum phana jakong nang pilo ni thong ke bang bong ke nang tum Russia tumlong along le jang thu cho nam dun non pusenon bang ke hukum nang pilo plata India official to mai pulo nitum ke majok hukum tanang ne majok permission tanang ne nitum ke sovereign country pose ning haling nam dun ji pusitame Prime Minister Narendra Modi pen ke it heta pabara he apuno Donald Trump mang pulo nesi hukum mi pi ni hukum men petela tum ke jang thu ta nam dun hai helo pusi porasian tum long ke tasi ni thong ke phani tum hukum pilo la tum jang thu enun po pusipu la pujo la sila bang so puthang non bang ke hurisai khangyang lo je itum ajat ason sitame mithang interest phan mithang adet phan mithang rada so phan ining ke hanga tenklem long lema puse opposition of ben karjupon padolo la sila so puthak ke Rahul Gandhi ke pulo je aptang men sitame ne ke chini pusipu aptang men salang li ke predict elo la pele tum katuka westa me thekdon long ye parliament long debate long punon jat long punon je Rahul Gandhi ke aptang men sipu make elo la sila bang so deal sitame US la pen America deal sitame trade deal sitame la ke chikuri vek po cetok wek po posipu lake komantu si cetok hima lake Trump si pathik po posipu thik pathik la sorting si dam thotlo the government has destroyed our economic policy has destroyed our defense policy has destroyed our foreign policy okay they are running this country into the ground you people don't say it you people want to talk about other issues right but they are running this country into the ground prime minister एक ही व्यक्ति के लिए काम करते हैं अदानी सारे के सारे स्मॉल बिजनेसेस उड़ा दिए आप देख लीजिए ये डील होगी ट्रंप डिफाइन करेगा ये डील कैसे होगी और मोदी वही करेगा जो ट्रंप कहेगा लापेन के Prime Minister Narendra Modi ke kaike same Israel lapen Trump atuma phanlok si lapen Ambani Adani phanlok se kam ke claim pisai ke claim pipo se pu lapen non sitami nang chekok le thotlo pusi opposition atum pen bangke akoi pipon lapen ke ilitum thek ponong ji abatai Donald Trump en pupono je ron Pakistan lapen India ron ke lake Donald Trump en si pahamlo pu abatai pharo pu et setame elitum thek ponong ji Prime Minister Narendra Modi ang ho pen thangna statement sitame bar hai hi la sa so pen sitame pinan pulo opposition atum pen ke je lake chongdugrong posipu Donald Trump han ka phere la pen ka chongduk posipu la so jok se elitum thek ponong lo itum ke hai de ne dim sitame rem derlo la pen ke non sitame ako jang thu ke anun kona si namunang ji namdunang ne lake Donald Trump na jok se non ke elituman hukum nang pilo pusi pupon la pen ke elitum thek ponong ji ahok America tumpen ke non het sitami si statement pipon elo lake maluma pongte deputy secretary America deputy secretary lo lang lipu loje India phan lok ke China son thak ke America rival ke paman melo posipu je America pen ke nang pache Biden masilong le lok posipu aprang China phan itum
lu de lo pose pu China phan paplang bin lo pinyar ni ke li tum China phan che hayon edalo thik la puson thak India phan ke ni tum pache plang long le lo pose pu mane ni tuma competitor ke paman long le lo pose pu kai ke sitami ni tuma andar ni tuma bear se bipo pose pu la ka prekali lo non he jong statement lo malo bang te deputy secretary America deputy secretary alang lihin ben si pupon lo but again India should understand that we're not going to make the same mistakes with India that we made with China 20 years ago in terms of saying we're gonna let you be able to develop all these markets, and then the next thing we know, you're beating us in a lot of commercial things. We're going to make sure that whatever we do, it's fair to our people. Nali tum kadto ka we sami thek pon ni news along statement la sila hai la an alang tum nang ki pu na ki pin rem la an pu de sitami li tum thek ponong lo Prime Minister Narendra Modi pen abang ke thangnat sitami puduna he pusipura si Rahul Gandhi pen ke kai ke sitami lang lihin pen ki pupon do ping nali tum lok sabha long pono parliament ponon debate song sami thek ponong jila si Modi work only for the interest of Adani puselang lipu Adani atuma phan selang like cyclem pichot la pen ke America la pen ke Israel atuma farman selang like kai ke taklem pichot pusipo ala tum yong si action claim ri pote claim lo po pusi la ke thakdun po pusi alang lihin pen penang na son ke koi pon sami do la pen ke lanchot takali lang non het jong litum thek ponong ji news along sitame la ke kopiloma bongte Iranian overship IRIS pu labang so overship aphan PC claim lo mabongte US submarine atum torpedo pusipu po arlo pen nang upsi launcher nang upsi rocket nang upsi labang so overship phan ke pangbop phun khangyang lo haladak 180 bang tharoi sira trokner kep anamunit do sailors do keve katum halak tum lang dam lo bangte ko anu bangte bang truck der ke truck C 87 amunit ke apran nam jilo hala America tum ke tek pen jolai kona da dim lo bangte along ka prekali lake Indian Ocean along ilitum India tum ocean along alang lom along hadak si tengkheng phun lo ini ki adak America tum nang ke chijok nang ji la pen tengkheng nang ji aron masawi la pen hala pu Iranian warship sitamelang tum dak drill phan se wang lo dak India tum ben bidi sore chepa choi phan se wang lo la si la hai tang det pen lang tum hem ka chirui hu lo pusipo lang tum long thang nat arisim kang tang tawi pusipo athelang tum dak nang Charlie phan bidi sore chepa choi seroi phan se ke bang setami non ba tengkheng phun lo India pen bang ke thang nat sitame condemn dun thai he ki condemn ke phiram lo ke rap dun jian ta he Sri Lanka tum si ke rap dun thu pusipo Sri Lanka tum si rap dun lo pusipo sila bang so puthak sitami penang an opposition men criticize lo la pen ke alam sitami Ahok elitum thek ponong ji Iran men ke elitum relationship che mesen sitami haladak pen ya leader Ayatollah Ali Khamenei pranam jui an sitami samdun ri labang ke alam mang la so alam sitami pinan criticize pon congressman sami Sonia Gandhi ben chenglok lo se alam sitami Ahok elitum thek ponong lo la pen ke itum Indian Ocean ar lo si America tum nang tengkheng lo je Iranian warship aphan nang tengkheng dut apian sitami samri pusipu lake Trump aphan ka phere pusipu opposition atum bena koi pipon lo lalo la si nona mat bang ke elitum thek ponong ji la bang sawar ke hamji kali la bang soron ke hamji kali kang dang pon lok lang athenon ke litum thek ponong ji refinery adim long an sitame oil refinery adim long an sitame non bang ke tengkheng dut delo Iraq along sitame la pen Iran along sitame non amat ka si tengkheng lok lang la pen Strait of Hormuz ke la bang ke pura pene delo khang check lo block check lo pusipu Iran atum pe la pen Iran atum along sitame alidar an ke vir koilo sitame lang tum surrender de pusipu lo ilitum thek ponong ji hadak Iran president ben sitame pupono nilitum surrender de niri chirung re pusipu nitum thiji la pen che songji pusipu la sialang tum nonamat ke ka surrender ya lam masibang welang alar bang ke non ke Lebanon atum sitame ko joinun elo Hezbollah tum bang Hezbollah ok chum prana song tum lang tum taminon ba cherap dut elo Israel aphan pinang an tengkheng lo la pen hapu sitame Israel pen ka che pholok lo sila so ro nona mat bang ke kangdang lok lang nona mat bang ke litum ke hamjia bang ke chathan si ok lo la si munit abang ke penang ana pranam lo pusipu Iran along sitame suri so se munit pranam elo pusipu la sinon ke bang jilang arni le litum do ana son sitame chathan pon bom lenang sitame nona mat bang ke India phan sitame pabon pon lok son si nona bang ke dokok lo athei Indian Ocean along masi America tum bang mana tengkheng la pan si chiplang thu del lo la lo lamang ke la se pinia bang ke litum la an le chathan pon chol lenang sitame nona mat hure chudut bang ke la lo ituma Prime Minister ke America hukum pen pete ya ta claim clip pusi Congress atum pen bang ma o Congress de lo opposition leader tum an bang ke non ma ke akoi pipon lo silan si chek ben than mon chapo kardom